أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wakomori watukufu, mwawahi mwandjia mwaka urisuive, harumwa wandru wa takriban ya 40 hwenda. Ha hitilafu za kitekniki, ni mawasiliano pvahanu ikao ndo raka udjihundra, au ridjihundrao, iridanganya mbapvi ye video iunguha. Apvo nge ngamtsaho samaha mana ya ila nde mawasiliano, sha tsi ndami. Sha pvaha ngamfikiri ukana e mawasiliano ngayo mema. Apvo nge Wakomori, hamara ya saya ngamredjezo izo nakandza nambe ili wandru waelewe ndo ye objectif ya video inu. Ngani nikoni ze ntsosa za kiislamu ili nende droit au but yahe mahadisi ikao ndo nakandza niyandise pvanu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Usiku wa leo inu tsirenge kusudi, fursa ya dhahabu inu. Tsirenge fanya kusudi. Tsina kaudja hata harumwa ndrongoo za politiki pvanu leo. Tsina kaudja pvanu harumwa ndrongoo za husu ezi na tsi ezi. Na ma opposant na itso opposant. Ngamdjo pvanu leo ndje nidjibu mirongozi yahambwa ni Kamlasi. Parce que hafanya video juzi, hantumwa manani ndrondrondro. Mi pvangu mi kala wa humrongoza. Sha pvo pvangu mndru na assume, ukana ika mndru ha demande bangano, ya assume. Apvo nge ika mndru hafanya bangano, mndru na assume. Ika mndru hatsaha bangano. Apvo nge Kamlasi, ndo nimrongozao pvanu leo. Waka débat pvanu bo Wakomori ya husu Lasalasa na uzuri wa dini na fundi Musa Adamu. Waka harumwa mezi mili pvanu, djumwa hutomwa uzuri wa dini manani, na hutomwa fundi Musa Adamu manani, ye taabu yaheze ndrongoo wanu wandru wanu wa Comores Actualité wakauzamba, la Kamlasi na Lasalasa. Kapvatsi pvahanu wakauonesa ukweli ya ukana leo inu wadungu fundi Musa, wamba ye hadhulumu, wamba ye mndru udjau, kapvadjabu hamba mndru. Wakaufanyiha madjilisi ya uzuri wa dini Farantsa. Eka wandru wanu pvo walo Farantsa ye yawambia ukana nguyo fundi Musa ye ngo Farantsa. Djokari wono harumwa madjilisi ya uzuri wa dini, mndru hende hazia, hamba fundi Musa Adamu, ani mwiyo, katsundjo madjilisi niho, rahane djamlipva, ye djanlipva. Zo ndizo rakaulinda rizione. Karidjaziona. Karidjazienshi, ridjozidjua. Wandru wa Comores Actualité wanu. Wakapvo djumwa huonesa ye zahao waono maslaha, ha ufedhehi. Ndo pvahanu kao wahundru ukana ze ndrongoo wahambao, hukana fundi Musa Adamu ngudhulumu. Fundi Musa Adamu ngufanyo kadha, nguarnaque wandru. Ye mwidzi, ye hasisi haheza. Rilindi pvwabuhe mndru yambe kweli hanka fundi Musa Adamu mapesa kadjamredjeza. Rilindi pvwake mndru yambe mba ndrongoo itsoka yontsi kapvadjabiha. Ndo pvahanu Comores Actualité wakahwenda wandjie harumwa système ya udotsaha wanawashe, hari wadraguewa ni fundi Musa, ngwaotowao message, pvanu ye taabu ndapvo kana ngwatowao ze message fundi Musa Adamu yarongowa. Sha kwatsutowa ze message, kwatsutowa ze message, owanawashe wakaudjibu. Iyo ndo ulaba wandru wanu wafanya. Hauka pvanu leo inu bayishwa fundi Musa hadrague mwanamshe. E taabu ndeka fundi Musa hadrague mwanamme. Sha pvanu bayishwa leo fundi Musa hadrague mwanamshe. Est-ce que e message ye mwanamshe yamnikani yaka fundi Musa harongowa? Za bari hindri mwanamshe yatsotowa izo yamdjibu. Iyo ndo pvahanu sisi rakaya. Rilio hata pvanu leo. Kamlasi hafanya video bo Wakomori. Na mi ngamwandzo e video inu ye risala inu imwaswili Kamlasi pvanu leo. Tsirenge miadi ka leo inu ntsufanya video ya husu politiki. Ngamdjio he namna amdjibu Kamlasi. He namna yafanye video ya kauni fedhehi. Wangu ngamniko droit de réponse. E kalima ndiyo. Ndrongoo za husu e politiki, ne situation ilo harumwa entsi, izo ngamdjo zandisa maudu, hauka tsi ngapvo wakati wendji ndjarongowa, ngamdjo zifanya rangu maudu pvo tasi, ngamdjo ndjia nandise ze ndrongoo za husu e politiki, ne hawa ya siasa jimla, iliyo harumwa entsi. Sha tsika hudja pvanu nidjibu, Kamlasi. E mirongozi yahamba, hukana ngwandzo fundi Musa Adamu, yaheye yarongowe kadjaniruma, katsina mkataba ndami naye, nge wakati ila, ya mrentsi fundi Musa Adamu yanigabili mimi. Niwonese kamlasi ukana tsitoreya, tsena tsimtoreya, kapvatsi mndru udjo shinda yani maîtriser harumwa ze réseaux zinu. Mreye deya mndru, nake mdjuwa mndru. Apvo nge mimi kamlasi zo nakandza nihudjibu pvanu. Fu mndru yake clair. Mimi tsirenge miyadi tsina uparo kaza mndru ndrabo pvanu. Kamlasi tsizamba. Tsena ntsuredjei dingoni. Hukana bo Kamla. Ngapvo mwanamme, ani mwanamme mwanamshe. Ye uparwa Lihadji wa Shintsaweni. Ye mwanamme uwo haka halolwa ni mwanamme mzungu. Haka halolwa ni mwanamme mzungu. Hamwashiya nyumba ho kule, Moroni. Lihadji harantsi mdrumshe wahe, hatolwa dahoni Ntsaweni, ye mdrumshe wahe wa ada. Ikao ye mdrumshe wahe wa ada uwo, ye mhuu wahe, halolwa ni mdjomba hangu. Mimi Bashari pvanu. Halolwa ni mdjomba hangu, uwo Lihadji harantsi mdrumshe wahahe, haroho dahoni, hasibabu ndawe bo Kamlasi, za bari hindru utso uhana, kaza ndrongoo izo ndrabo bo nazamba. Izo ndizo rilindao. Mimi tsirenge miyadi tsina uparo kamza mndru ndrabo pvanu. Apvo nge leo kala Kamlasi. Ngodjihontsi ukana wende mwendza faswaha. Kudjanikaza mila. Kudjanikaza faswaha. Kutsina ankili raha nami. Kutsina ani, ngawe mwangu hoshinda unigabili. Sincèrement. Kamlasi, ngandzao udje uhane pvanu, huka ndrabo kapvatsi mwanamme Mtsaweni, hukana yaharantsi mdrumshe wahe hasibabu ndawe, mwanamme na mwanamme mwaparisiwa, mkaufanya, hata mdrumshe wahe yamba nendzahe mdrumme. Yapvo redjei pvanu bo Kamlasi, dje wambe ze ndrongoo izo ndrabo, ba kudja paro zihana, ze ndrongoo nizambao pvanu pia kudja paro heya wahana. Nirudi niwonese pvanu bo Kamlasi. Hukana, Muhamadi Sumaila, ho Mde, uwo ndo ndjo ndo mdjiya, hauka uwo nde yahupve bigra. Uwo nde yatsongesa ufanywe zo wandzao. Uwo nde yahutowa uhara. Wa feri za kiliwatwi. Nihwambiye ukana, hudoka shoferi, pvanu wewe, bo Kamlasi, harara uloniyo ne hamu uloniyo, ngwandzo udjuzise, Bashari ze ndrongoo zinu, ze ndrongoo, hani Kamlasi bo wa Komori, hakonfirme pia ukana ze ndrongoo za husula salasa, na kauzamba zila kweli. Hafanya video hazamba. Huka ze ndrongoo na kauzonesa en avance pia zila za kweli. Sha pvanu izo Kamlasi yadiwaza bo wa Komori, ebo pvorono izo nambao za Beti Salama. Fadhali keza ho mahakama. Badi pvanu mimi ndja paro ka shoferi wa ministri, au mdrumshe wa ministri. Mimi tsika dami no wandru wahe daula, rifanya hazi pvwadzima dami no wandru wahe daula. Re service de renseignement, ra Beit Salama, apvo, yapvo izo nazo nionese pvanu, Kamlasi kutsi à la hauteur wa udjuwa ndrongoo za daula, raha nami. Na apvo utsishe izo, huka shoferi wa Muhamadi Sumaila. Wakati Muhamadi Sumaila yalo ministre de l'éducation, pvala bo wa Komori, Djibrilu kadjaka utsaha yavumbwe le dzina la Muhamadi Sumaila. Sha pvala ye esuku Djibrilu yafanye video. Esuku Djibrilu yafanye video yaonesa ukana, ngapvo mwana, ani, Kamlasi hudoremwa zindru, ni mndru mhuu wa sirikali, wo Muhamadi Sumaila nde mndru uvumbulwa ne ze ndrongoo izo. Pvanu wao wa Mde ndo warambiyao. Pvanu wao wa Mde, wao wa Mde bo Kamlasi, shele. Pvanu ngodjo djuwa wende Dembeni, ohatru. Wende wonde mndru Mdembeni, yahwambiye ze mbi zahangu piya ntsina tabu. Sha ngamuamini kapvatsi mndru Mdembeni udjo amba ukana mi ndoremwa zindru. Kapvatsi mndru Mdembeni udjo paro subuti yambe ukana tsendo ohanduza mdrumshe, ani tsilola Dembeni hata tsirenge wanduze mdrumshe hangu. Hauka bo Kamlasi ngapvo ndrongoo ndjo uzamba. Hosoni ho rendao. Owanduze mdrumshe haho wanga wanga. Pvanu mdrumshe haho Lamia. Ye mdrumshe Kamlasi Lamia. Ye tsizidjuwadje bo wa Komori. Huka ye mdrumshe wa Kamlasi yo hambwa Lamia. Yapvo emana nadjuwa ka ye mdrumshe wa Kamlasi yo hambwa Lamia. Yapvo ndapvo nahuzi natunda. Hau ndapvo nambiwa. Yapvo nge mimi izo nandzo ni confirmer pvanu leo bo wa Komori. Mimi tsizamba, tsizamba, tsizamba. Uka fundi Musa Adamu, ntsina mkataba wahangu dami naye. Tsionesa video ya mwiso yahangu naifanya. Ntsumkaza fundi Musa Adamu ndrabo. Hatante hanipveshiya vocal harumwa ye page yahangu inu pvanu. Messenger. Harongowa izo yakahamba. Ndjamdjibu, ntsombloke, tsidja tsimdjibu harumwa video. Yeka ngam ami contact ndami na fundi Musa Adamu, ntsona zanu ngona djo kamhara huzamba. Wallahi ntsona mndru yadjo shinda nshangaze, hata kakanizonesa ukana ngami contact ndami naye. Ntsona mndru yadjo shinda ndziye. Ntsishilane na fundi Musa Adamu, haudja ushanga mconfirme. Ukana mimi tsizamba ngamziredjezo. Ntsina besoin na fundi Musa Adamu, ha ndrongo ndzima basi. Yapvo ngamina ze réseaux zahangu. Fundi Musa Adamu nge harumwa profit ne sirikali ya daula, yatrendelwa ni Assoumani Azali, he association yahahe, ani, i avance. Mimi ntsutsaha nindjiye harumwa système za ushiliana na fundi Musa Adamu, maudu yatsudja hende mwendo hanambia ka pvanu, za mferi wambao zahe sirikali, ngandzo uziye, yo nde mana ntsaho limite. Hauka pvanu ndja hadisi na fundi Musa Adamu ndje ndofanya video, ne mswifu. Hau ne wani ye association ya uzuri wa dini. Ndjafanya hata mkataba ndami naye. Wala ngamtoreyo ye mndru yadjo subuti yambe ukana ngamina mkataba ndami naye. Eka leo kamlasi, ye hamu ulo niyo, ndapvo narongowa namba ukana ze ndrongo piya zahusu la salasa, nazamba, huziconfirme harumwa video ka zo kweli ndjamba ndrabo. Yapvo, enda uzise avocat wa la salasa. Parce que avocat wa la salasa bo wa Komori, la salasa hahezo magobani le 25. Hahezo magobani le 25, ika djumwa hama leo. E le 26 mfomontsi hama maudu. E avocat hanipara. Yapvo la salasa, kamlasi enda wapare avocat wa la salasa. Umuzise eza bari hindri wapara Bashari, le 26 à 14h36, trois fois. Hanipara trois fois, kadjaniparisa. Mimi, 10 minutes après ndo nampara. Tsa inu tsiretene pvanu ili wandru waelewe. Voilà, 10 minutes après, mimi nde nampara. Pvuye naona ye avocat yanipara. Ye avocat hanipara, hanambia zindji. Yapvo bo kamlasi, ngamfikiri ukana la salasa hako prison. Ngamuamini ukana yapvo nyi mwako pvondze wandru wa karibu naye, ndo mwakaufanya hata mrenge avocat. Yapvo ngamdjokiri, kedjadjokiri ka kamlasi kutsina numéro yahe avocat wa la salasa. Wakaudo mpara wedjuwa habari he namna ze ndrongo za lazimu za avance. Yapvo para ye avocat wa la salasa umuzise. E kweli hupara Bashari ye le 25, e le 26? Epvo wapara Bashari humwambia hindri, ba ntsuzamba pvanu mimi Bashari. Ngamdjo zamba yo hosoni. Ngamlindo kamlasi. Urongowe tsena. Yapvo hoka nidjuwe ze ndrongo zinu za funga la salasa. Zo wadjibu. Haukana pvanu sisi haini idara, ngasina wandru warambiao ze ndrongo. Eka leo tsamba Muhammad Ismaila hakautsaha taratibu la salasa yatsifungwa. Izo tsi ndrabo. Eka tsizamba ukana Junaidi procureur hakautsaha taratibu, hata we dossier yenu ili la salasa, e dossier ya la salasa yatsikeniyo. Izo tsi ndrabo. Sha pvo ndapvo ratunda. Yapvo ketsuonesa ka fundi Musa Adamu nde yanambia. Yapvo eka fundi Musa ngena wandru wahahe yawanikao ze information. Hau yo tsi nde kinami. Mimi ngami capable, hauka mimi ndjaparo ka shoferi harumwa daula. Eka leo fundi Musa Adamu hakana affaire ndaye na la salasa. La salasa hafungwa. Pvahe kamlasi ngwandzo ike yapvo fundi, eze ndrongo nakauzamba zo za kweli, yapvo fundi Musa Adamu nde yakaunika. E pvanu haro randzi ho polisi, hudja ho mahakama, ho bureau ha procureur, substitut du procureur Faiza, hata hudja ho juge d'instruction. Hata dje yani, yadje yafanywe, yabuliwe information. Ya classé wa mandat dépôt. La salasa. Yapvo ntsi capable mimi wa utunda ze ndrongo he namna zendao. Ngami capable wa utunda, ba pvo roneza Beit Salama, rizambao, ha uradji, fadhalika. Apvo nge pvanu bo kamlasi. Izo rahwambia pvanu, ngandzo uzihane, wambe ndrabo we tsi mfiradji. Izo ndizo nahamba. Kudja paro remwa zindru. Uhane. Ngandzo uhane. Eka kudja hana yapvo woniko wandru nvuu, au kai kikomori, kingazidja, mrevumbulwa ndrongo hama nda izo mruruka. Eka leo, Djibrilu hafanya video, haonesa hukana kamlasi hudoremwa ni mndru wa sirikali, amconfirme pvanu kaye mndru uwo, ye utuhumlwa, eka ani hado huendelea shadingo, wo Muhamadi Sumaila, yapvo hana ze ndrongo izo. Ba iyo ndo wa mdedo warambia. Hata mwana mshe waho bo kamlasi harantsiwa, haroho ndolani, hasibabu Muhamadi Sumaila tsena, na wewe huzidjuwa ka Muhamadi Sumaila karibu nawe nde shefu waho, ushofera haho, haka halolwa ni mwana mme Mbadjini, ye mwana mme Mbadjini uwo hamrantse mwana mshe waho hasibabu Muhamadi Sumaila. Mimi wo ndo ndjo ndo mdjiya Muhamadi Sumaila, hauka ndo yahupvo etaliki. Yapvo nge leo, yapvo leo inu izo ntsaho nambe, kamlasi hundjiya. Wangu ngamhambiyo pvanu kana e mdrumshe waho Lamia. Mdrumshe waho hambwa Lamia. E wanduze mdrumshe wahe wawarenga wanga. Linu bangano, pvanu hutrende hurongowa ngamdjibu pvanu. Bo kamlasi, nanyi wa Komori na mwelewe ndro, ukapva ngamdjibu. Kamlasi harongowa ngamdjibu pvanu leo. Niwonese ukana, e wanduze mdrumshe waho wanawashe, huwawahiba. Wanga. Wanga. Niwavumbwe madzina, wa uwa mdedo warambiyao, izo ndizo ridjo hamba. E yapvo ze ndrongo za wa mde, pvwalo hata wandru wa uzuri wa dini wa mde, warinikao ze ndrongo. Mimi izo kweli, ngapvo wandru wa uzuri wa dini wanikao ze formation. Sha tsi nde kina fundi Musa. Izo ngamconfirme pvanu. Hukana, e kamlasi, ngo wandzo nihwambiye, nivumbwe madzina ya wanduze mdrumshe waho walala nao wawahiba. Ntsu wavumbuwa hapvaha ngamlindo urongowe. Halafu ye mdrumshe waho ndo udjo remwa ni AVC. Eka haishiya izo warendo wanduzahe. Sha tsi ndami. Ngamdjuwa ka we kuna haya. She mdrumshe waho ye ziishiya, ndiye yadjo ukoza. Hauka e mdrumshe waho nguhufikiri ka we mwanadamu. Kudja nikaza mila. Hauka kweli hufanya, hupamba muhogo. Ngopvo djubo dingoni. Yapvo hudjo nikaza mila yenge pvanu huifanya. Sha mdru shingazidja, hudjo amba uka hufanye ada, yenge hufanye mazuki wa horandzi, nge hufanye ya haho. Yapvo ngandzo uyelewe bo kamlasi, hukana ye mbada wafanya tsi itoreya parce que kudjafanya mila. Huka utsaha djuba udopvo dingoni. Hauka hudjo, wautsi ndo wana, wautsi nde mazuki waho wa mbaba mdzima. Sha wao mazuki waho wa mdzadze mdzima, mbaba mdzima. Ehe. E mazuki waho wa mbaba mdzima, mdzadze mdzima. Huwarantsi hupviri kapvo we mdru wa mila. Izo wandru wa mde ndo warambiyao. Uwo tsi ndami. Mi tsi mumde. Yapvo tsikahandza kamlasi nihudjibu pvanu leo. Ba pvala mimi pvala ngu juzi, tsi ukandja kana zo hamba. Tsikana mishkila pvanu hata tsiwahi tsirenge, tsidji organiser djana na juzi nindjiye. Sha malheureusement, tsikana mishkila mindji. Ndjaka uhundre temps, tsika uredjei ho dahoni masihu. Nde mana natsodjibu. Pvanu leo tsirenge miadi uka usiku wa leo djumwa mi kafanya ndrongo. Ze ndrongo zahangu piya sha pve djumwa, mi tsoko dahoni, ele ra uswali idja tsende tsiswali tsiredjei pvanu. Apvo nge kamlasi ngamhulindo urongowe. Kamlasi ngamhulindo urongowe. Linu bangano, hurongowe zahaho, huzamba ndro, huka ngodjo rantsi fundi Musa, unindjiye mimi. Hapvaha, rikane komba ndami nawe. Haya, endelea. Yodjo remwa ni AVC ndo, nde mdrumshe waho, Lamia. Hauka wo ndo ndjo udja nivumbwe madzina pvanu. Yaho wanduza wananya, wawahiba, wawarenga. Wawarenga wanduze mdrumshe waho yapvo kuna haya. Yapvo tsi mdru mme. Mdru wenda walola dahoni harudi udrague wanduze mdrumshe. Yapvo izo randzo riwonese ukana, izo rambiwa ni wandru wa mde. Yapvo izo randzo, izo rambao pvanu piya, ngandzo wewe udje uhane. Wambe ukana tsikazwa ndrabo. Ngandzo uhane bo kamlasi wambe ukana ze ndrongoo nakaziwa zindrabo. Eka huhana, ndo ridjo wona ka kweli hutimiya mdrume. Sha rangu riso hamba ze ndrongoo zaho kutsuhana. Eka leo hudja ngo kutowa wambe ukana, fundi Musa Adamu, ngamina message, ze message uzivumbuwao za fundi Musa Adamu, izo tsi wandru warongowao ukana ngwamwiyao, wao wandru wambao wanawashe mwapanga iho kahari wandru wamba kana ngwamdrageu, nguwadrage. Eka fundi Musa Adamu mtowa message, mwamba ukana fundi Musa Adamu hadrage. Wandru waishiya ledji la fundi Musa Adamu pvo yadrage. D'accord. Eza bari hindri ye mwanamshe yatso utowe message yadjibu. Izo yadjibu fundi Musa. Sha pvanu ye taabu, mikala wa uhamba, e pvanu eka fundi Musa hadrage, iyo nde ndrongoo ya kamili, mwirenga o mwibahariliye hata bahi. Nde ndrongoo iyo kahari fundi Musa hadrage. Iyo nde ndrongoo mwibahariliyao hata bahi pvo mwatsohundra taratibu za uka pvwabuhe mndru. Yamba ukana hapvuha mapesa ni fundi Musa Adamu. Ili yende yambe ngumwiyo. Na mtsopanga mndru yambe ngumwiyo ripvaturi ngaridjo gamata fundi Musa. Pvanu mimi ntsina besoin na fundi Musa. Ngariwanao haki. Mimi fundi Musa nakana eza hahe, yatsi, nami ngamsubuti nizambe pvanu. Fundi Musa kana, hamfikiri ukana fundi Musa mka pvanu, mheya pvanu, mumdeya fundi Musa hata mezi mili ya kamili. Halafu ngele weyinu kamlasi ngwandzo uronge kahari fundi Musa yaheya rongo yambe ukana katsina mkataba wahe daye na Bashari, Bashari djiyaone. Fundi Musa kadjaheya yamdjibuni pvo izo mwakahamba. Sha pvaha ngudjo kauheya yambe ukana katsina ndrongoo dami naye. E pvanu mpaka nikane ndrongoo dami naye ndo mdjibu hau mdaze. Pvanu inu suluhu, pvanu Lasa Lasa hashtakiwa, hapvehwa mahakama, hende hafungwa, pvanu nyinyi. Ani pvanu nyinyi, mdja mwamba ukana ngamtsaho samaha mrwaliyane ndanyi naye. Eka mrwaliyana, yo affaire hanyu, ngaridjuo ndrongoo ndzima, tsizamba. Parce que pvanu ye suluhu mwafanya, karutsuidjuwa. Mimi tsizamba pvanu. Uka fundi Musa yatsibwa ndaye hafanya arrangement ndanyi naye. Tsizamba. Kamlasi hurongowa. Huonesa mashikitifu yaho. Huonesa hudjisisiledji. Hudjifanya mwanadamu. Huonesa zahaho fikira hutsahe samaha. Ika leo, ngwandzo ike ze ndrongoo nambao zahe dossier inu. Ani wewe ngofikiri ukana yapvo fundi Musa nde yanambia, tsi mpaka fundi Musa yanambie, ba pvo rone zahe daula. Rizambao. Tsizamba, imana nilo na preuve. Kotsi udjuwa, ukana ngapvo Daniel ministre, hapara mndru wahe daula. Hamwambia hamba ukana ngandzo Lasa Lasa yatsifungwa. Ehe. Eza dunga hindri yapvo, Danieli natsomwambiani ka izo ndrabo, kadjatsaha taratibu. Yapvo ndapvo kana ye mndru Danieli yampara, hazambia mndru, pvahe mndru hazidjuwa, pvanu tsimwambiani ukana, pvanu, he namna rambao ze ndrongoo pvanu. Pvanu tsi ndami bahi. Leo wandru pia ma activiste warongowa harumwa ze video zinu. Yapvo izo nandzo niwonese pvanu. Uka pvanu ngariheyao pvanu rerongowa. Reamba ze ndrongoo zontsi pia. Rezendao nayi. Rezendao ndro. Reze ndrongoo zontsi pia. Yapvo ngapvo wandru. Leo inu ntsina udjo hamba ndrongoo za mahakama, eka ntsina mndru mo mahakama yanambia ndrongoo kadha hata kadha djau djau. Tsizonesa pvanu. Ngamlindo wala, eka kamlasi we mwanadamu mwanamme wa kweli. Para ye avocat wa Lasa Lasa umuzise eze suku wa para Bashari, ehumwambe hindri. Baye hanipara nkado ndraru, pvangu ndjarenge appel ya uka ntsiho mona, pvo naona 10 minutes après, tsodo angalia tsidjirande compte katsiparwa ni mndru, nkado ndraru. Tsipara mimi. Pvangu mimi pvo napare avocat wa Lasa Lasa, hanamba zindji, tsielewa zindji, eza bari hindri yanipara mimi. Eza bari hindri avocat wa Lasa Lasa yakaunipara bo wa Komori. Hakautsaha hindri. Wao wandru makiliya wahahe na wampare wamuzise eka ngamwambo ndrabo pvanu. Ye avocat uwo siwishiliana rangu hale shele. Yapvo ye kadja kamdjeni honipara. Kadja nkilo numéro hangu yanipare hasibabu nde acte inu narelewane ndro. Sha wo wakati yanipara, hanipara he acte inu ya Lasa Lasa na fundi Musa Adamu na waziri wa dini. Maître Moussef Said Ibrahima, mwanashe wa Fahami, nde avocat wa Lasa Lasa, hanipara. Ye ntswa pvili mwa Lasa Lasa uhezo magobani. He dossier inu wiyo. Est-ce que nyinyi makiliya wahahe ndo mwamwambiya mwinyi yanipare? Hau mwinyi vumbuwa pvayi hamba ukana ngamina numéro yahe, ntsudjuwa. Sha hanipara he acte inu. Yapvo rihadisi zindji, yapvo ramba zindji, yapvo ngapvo djamusefu, ngapvo maavoka wendji riko hadisi, wadjodjuwa unamba ndrongoo. Yapvo ngapvo wandru walo mahakama iho. Pvanu juzi tsizonesa pvanu ye problème yahangu na Sako, muono karangu siku namba naonesa ukana tsina udjibu nono, ngamdjo djibu eka Sako harongowa. Kamdjaona Sako yarongowa pvahanu, parce que Sako ngudjuo ka ngani mdjuo ndro. Rifanya, pvanu mimi, tsende daraja, tsizamba, harumwa video pvanu, ngandzo muelewe, ukana ngapvo wakati yo ukiri, kati Sako yalo no mahakama pvala. Yo ukiri Sako hanipara amba ukana ngapvo business tsa inu, ngapvo mndru yalo prison. Ngandzo uri huheze iho, rihufanye mandat de dépôt uhe iho, rihunike mba hindru fulani, ili ye mndru wo ndo wamtsotse yapvo hata yarongowe yambe ze ndrongoo ba karitsuelewa izo yambao, ngaridjuwa uka ngudziho ndrongoo. Yapvo ye mndru uwo ngubaliliwa ma visiteurs. Kapvatsi mndru wa famiyi yahe ndo hamono. Ngwa katsina mba sabuni, katsina mba msiwaki. Hau katsina mba dalao ya usiwaki. Tsirenge mapesa tsimwambiya, tsimhuliya sabuni, tsimhuliya dalao la msiwaki, tsimrende mwandzani. No ili rirongowe yani amini yanambiye ze ndrongoo, ili nitowe rapport usoni mwa mahakama. Yapvo mi ntsi mndru wa uka nidjuwe dossier ya Lasalasa, iyo dossier hindri, ko iyo tsi dossier ya crime. Iyo tsi dossier ya crime. Yapvo ngamina ze falsafa za udjuwa. Juzi ntsoonesa ukana badi utsitsa motsi hufa, na nde za hundra nono, yarengwa, yatolwa ze nguo, yaholelwa madjankudi. Nono hazi confirmé, uka zo kweli, kadjazihana. Sha pvo ibaki, eya nambiya ndo, uwo mndru ulo Dembeni, au mndru ulo Mbeni, au mndru ulo Farantsa, uwo mndru ulo polisi. Idjo kiri kaye polisi, yanambiya kadja enshi ze ndrongoo kadjazifanya, kadjaka harumwa ye acte, sha hazi enshi. Hau haishi wananya wa, ha confirmé ko wananya wamwambiya, parce que pvanu hayina idara, pvanu hayina idara, tsi uka pvanu wandru piya walo Komori harumwa ezi idara piya ngwao Azali. Sincèrement, narelewane ndro. O wandru piya kwatsi Azali. Ngapvo wandru walo wahara watsidjonese, hofanya acte, watsidjo rambulwa kwa kwatsuhandza ze ndrongoo zahe zinu, watsidjo twa piège. Sha pvanu harumwa ezi idara piya, ezilo gendarmerie, ezilo mapolisi, ezilo mahakama, ezilo Beit Salam, ezilo o Comores Telecom, ntsoparisa leo pvanu tsiparisa dossier ya nyongo handro, na pveshewa yo pvanu par PDF. Uwo mndru adja wahangu, riko uhadisi pvwadzima wa Comores Telecom. Yanika piya ze biswara zahe directeur uliyo hapvaha. Yapvo ngami harumwa pla za uzitwaliya, ndje nzi dénoncer. Yapvo uwo mndru ulo ndahupvi nde yadjo nambiya. Katsi mndru ulo dahoni wiho. Yapvo la kamlasi ngandzo uyelewe mbapvi yo udjirectifier. Ukana tsi mpaka nambiwa ni mndru, ni Lasalasa, yani, ni fundi Musa ye concerné wa ye hadisi inu. Mi kala wahamba. Ngapvo wandru wa huzuri wa dini wanikao zéro formation. Idjo kari wandru wa huzuri wa dini wao wandru walo, wanda hata wa daraja wani proposer kwa hata ngapvo wasana ziya ngo warongoza. Hauka wani proposer daraja yokana, ngeladhimu ileta ya ukani ishiliane ndami na fundi Musa rido parana, saba ntsutsaha. Parce que ntsutsaha maudu fundi Musa weyi hasa hadjitoleya nge yezi ya Azali. Ntsutsaha ndjeni dje uwandzani wahangu ndami naye. Maudu yadja yanambiye kabala ndrongoo kadha hata kadha za husu ezi inu. Na mi ngamdjo kemba ezi inu ya ndrabo. Yapvo na garder we pouvoir yahe ndaye na Azali no wandru wahe. Sha mimi tsina uziya parce que pvanu mi ngamwaniyo haki. Leo inu uziri wa dini, tsizamba mi kala wahamba. Antsuko hamba Dembeni hatru. Ngapvo mapvaya ziyo yapvo, mafundi walo yapvo. Walipvwao no uzuri wa dini. Warengewa ze disposition walipvwao. Yapvo hodjuwa ndrongoo, Dembeni. Ngapvo wandru wa uzuri wa dini. Hata Comores Actualité ukola wa uzamba. Ka ngapvo wandru wa Dembeni walo harumwa uzuri wa dini. Yo ko wandru wao rishindi rihundru taratibu warinkamba elema. Tsi mpaka ndo wa Dembeni mfano. Sha mtsongo hamba. Yapvo ngeze ngamina ze taratibu za udjuwa ndrongoo zipvirao harumwa ye daula. Pvwe tsina ukana, ye concerné, Belu tsi ndo unambiyo ze tabu zahe, ze ndrongoo yafanyao, no ngariziparisao. Uko ngapvo wandru walo harumwa yezi watso avale Belu watso udjibwa naye. Ngapvo wandru walo Beit Salam watso udjibwa nizo Fatihu yafanyao. Ngapvo wandru walo Kandani watso udjibwa nizo Swai Jihadi yafanyao. Sha ngo yapvo. Kwatsu rongowa. Yapvo wo hundra ze ndrongoo, tsi ndo wadjo urongowa. Apvo nge kamlasi, azi ngari mnadamu wa hondro bo kamlasi. Ba pvanu ndjamba hata bo kamlasi ngamsubutu nihwambiye. Tsihwambiya ukana izo ndjo hamba za uhusu ndo hanu handu ze mdrumshe waho. Ye mdrumshe waho Lamia ngudjo swa ni AVC. Yapvo ngamhulino bo kamlasi urongowe. Ngamhu confirmer o pvanu ukana rongowa. Pvangu ndrongowe. Bangano, bangano. Ustaarabu, ustaarabu. Amani, amani. Ka ngamwandzao mdjiye fundi Musa Adamu, yo affaire hanyu. Sha hapvaha huzamba ndro bo Kamlasi. Hukana ngodjo ziya. Hovumbwa fundi Musa Adamu no nikabili. Aya, narende. Narende. Nana tsantsauwa. Utsilale. Enda Dembeni. Uzise. Hata uhundre mbi zahangu. Udje rishindane. Ba pvangu mimi, ngamdjo tsantsauwa. Nizambe ze mbi zahaho. Tsina upva mndru nafasi. Harumwa ze affaire zinu. Tsina uhupva nafasi bo Kamlasi. Eze mbi wazifanya mde ngaridjo uzamba. Enda tunde ba mamula ukana mndru kamdjuwa mndru nge hadeya mndru. Apvo nge pvanu mi tsihudjuwa ndro, tsihutundu, yapvo enda ntunde, bo Kamlasi. Enda Dembeni wende wantunde. Ngamsubuti nizambe. Linu bangano leo. Ntsi wa politiki. Tsizamba pvanu mwandoni. Ili wandru wa konsuive watsudjoelewa ka ngamwandzo politiki. Tsamba ngamdjo nidjibu Kamlasi pvanu. Niwonese izo yahamba juzi. Na daza nafanya hama, natuliliya. Na djana ka udjipanga ndje ndjibu leo. Kandja hundra nafasi juzi na djana. Ha ndrongo privé zahangu naka uzifanya. En ville. Sha leo, tsirenge miadi ka ladhimu nihudjibu bo Kamlasi. Apvo nge ika ngotsaho mdrumshe waho yaremwa ni AVC. Eka ngotsaho wanduzaho waremwa ni AVC. Ayi, endelea. Yendelea bo Kamlasi. Ba ngamdjo pvwamine madzina pvanu piya. Ya wanduze mdrumshe waho, wanduze mdrumshe waho wawarenga. Yapvo kuna haya. Ndizo nahamba pvanu. Kuna unikaza kana we mndru wa mila. Hauka mi tsidji mila wafanya. Izo kweli ngopvao djuba, ngopvao djoho, ho dingoni, ko ngaona mazuki waho waili wawarantsi. Mimi ezuki wangu, yani, yadjoka ufanya nge nifanye, wo ngufanyo décembre le 29. Yapvo à partir yahe le 29 décembre, ngamdjo djuwa uparo hatru, niwambiye ka ngamwandzo, hau nihime, ko ntsina, mimi tsizamba, tsina udjuwa usa Komori hapvaha. Hemba ezi iyo. Yapvo hayini siku ezi ya Azali inu idjoka za kifu. Nutsodjo wambiye mwanamshe hangu ka haya, narende. Okwa heli ya mndru ulo na uzalendo. Mndru ulo na uzalendo na mwana mna gandza, tsi mali, ndo wanadamu wahimiliya mndru. Ngamu amini ka mi mna gandza. Hauka mna gandza ndo wanadamu. Mna gandza zitrendwa. Yapvo mimi leo izo nakandza nambe ngono kamdjaishiya na vumbwa la salasa na ipvanu hata basi. Wallahi ndjamvumbwa la salasa na ipvanu. Ndjamvumbwa hata nayi. Pourquoi? Parce que ndjaishiya nivumbwa nayi. Na la Kamlasi hadjitoleya ofo juzi. Haripvala nguni maîtrise. Haripvala, wallahi kapvatsi. Apvo nge izo ndizo nakandza niwonese pvanu. Na pvanu inu risala. Inu hambwa nde annonce. Pvala ikao ngwatsaho waone filmu. Mndru tria wandru hale, ikao ndo wende harumwa salle de cinéma, pvotrilwa annonce. Wana miziki, wandru waono. Haya wadjibiwa nge wakati le filmu idjotrilwa. Pvanu ndjatowa filmu. Ndjatowa filmu. Owa mde ndo warambiyao ze twabiya zaho. Owa mde ndo warambiyao, hauka owa mde wotsi wahaho piya. Yapvo pvaho wewe ngawe na droit, wende Dembeni, wende watsahe ze taratibu za hunikaza pvahanu. Kapvatsi tabu. Kapvatsi tabu. Hauka, iyo nde namna ya nkodo, mndru djipanga. Mimi tsidjipanga nde mana nihudjibu. Na pvanu bo wa Komori, pvanu ntsude ya mndru, pvanu ngamdjibu eza hambwa. Ngamdjibu eza hambwa. Apvo nge mimi ngamlindo Kamlasi. Izo nahamba piya yahane ndzima. Yambe ndrabo hakazwa ndrabo. Hadi niwonese pvanu ukana emba Muhammad Ismaila iyo yaitsongesa. Yapwe taliki yalatsa. Muhammad Ismaila ho mde. Muhammad Ismaila ho mde yetsi mba hindru mde. Hauka mndru kana handuhuze. Muhammad Ismaila katsina handuhuze. Ngena wandru waenshiu. Sha mndru dja Muhammad Ismaila utsona handuhuze. Utsona handuza mdrumshe. Sha ya waziziwa wo wanawashe wangapvi ya watowa ndolani. Pvala tsiparo zamba. Ukana. Kambuzi ifanya mtsendje. Yoko hala hasara nde mwinyi, ye mwinyi Kamlasi, tsi ndo wamzaya Muhammad Ismaila. Iyo nde mana nindjiyao Muhammad Ismaila. Na pvanu raha, ngamlindo tsena yadjibu, ngaridjo wonana tsena, Mnyezi Mungu nadjaaliye djumwa ya leo inu ike ya hairi nasi, ike ya baraka nasi. Mnyezi Mungu yarinike zidjo ukana hairi. Sha tsika handza nipvehe message pvanu bo Wakomori. Hauka juzi, tsiono Hadji Mbaye Swalihi hafanya video. Hadhukuru le dzina lahangu. Tsika handza nimdjibu pvanu, hadi niwonese mbapvi. Ili ntimize mission yahangu bo Wakomori. Hadji Mbaye Swalihi, ye zuki wangu. Hau mze wahangu. Hauka pvanu zuki wa mndru, mndru yalelwa ndro, zuki wa mndru tsi ndo yazalwa naye. Mimi wako unifayo wendji, wao Ngazidjani. Wao wahe masiwa. Mimi tsi Mngongwe, mi tsi Mbadjini, mi tsi Mdembeni bahi. Ngwadjaaliya mbaba hangu hazaya, e bambao hazaya yo mahalani piya. Sha, izo naka handza niwonese, Hadji Mbaye haonesa makalima ya kimdru dhwamana. Haonesa madhwamana, haonesa udhwamana, haonesa uwari. Izo yahamba tsika handza ni confirme pvanu. Uka Hadji Mbaye Swalihi ridjulana harumwa ze réseaux zinu. Ngwambo eza hahe, yaono maswilaha ngeno ze fikira za hahe no wandru wamnikao ze renseignements za hahe. Ngami no wahangu, iyo nde namna. Apvo bol tu de helilo, apvo mzuki wangu, mfundi wangu, wa famille tsena Mdembeni. O Yusuf Sule Madimbamba, yo hamba eza hahe fikira alo nizo pvanu. Apvo haini mndru ngena hikima ya hahe. Ridja ridjulana harumwa ze réseaux zinu. Ridi ridjihundru ukana, ngasi harumwa uwaniya ndrongo ndzima. Eka leo Hadji Mbaye Swalihi ha partage video ya hangu. Mimi hwenda mwendo tsi partage ya hahe. Sha izo tsi ndrongo rambilana. Mi udjua upartage video ya Bolt. Nundja paro ona Bolt ya partage ya hangu, yapvo kadjaumbiwa. Sha, pvanu hupartage video nde namna waona ka hudjirantsi. Hutuliliye roho. Huangaliye video yahe mndru urongoo, ne makalima yambao, huyaelewa kanu makalima ya kantsi ndro, huyaelewa kanu makalima yambao kweli, yalo ya kweli. Mndru udjua hupartage ili yadjuze wandru wadjina watso wahe waone video. Eka Hadji Mbaye Swalihi hadungwe namna iyo, yo, amferi zahe ne ankili yahahe. Sha mimi ngami ami pvanu Facebook, ndami na Hadji Mbaye Swalihi. Sha kapvatsi ya paro ambiye mwananya ye yapvo dje. Ndjahana contact direct ndami na Hadji Mbaye Swalihi katsi ndeze video. Ndja paro partage ndrongo ndami na Hadji Mbaye Swalihi. Sha yeka leo ngapvo wandru wadjihisi uma intelligent. Ukana Hadji Mbaye Swalihi ndo unipuse, ndo rongowa. Aibo, yapvo nkili ya hawo ngiyo ntsashi. Amfikiri ka Hadji Mbaye Swalihi we mndru yatimizi maha 40 ya tsobo ntsi dju. Yapvo Hadji Mbaye Swalihi we tsi mndru ukana ridjo djulana, ridjo djulana rangu Komori. Ndja paro hundrana ndami naye face à face. Ndja paro hundrana ndami naye rakantsi rahadisi. Ye Hadji Mbaye Swalihi kweli, hende daraja hata baishwa nguniono harumwa video pvanu, hende hata ngunipuse mimi, ndrongowe na mimi karidjafanya mkataba udo rongowa pvadzima. Izo nambao izo za hangu, izo yambao za hahe. Eka zilola napvo iyo nde namna Mnyezi Mungu yandziha. Sha tsika handza nionese kana owandru wabwanda yawo. Mimi, izo nandzo nambe. Mndru yatsirenge e ankili yahe ba pvanu ngaridjuwao. Ngapvo wandru walo Marseille. Raparo wangana pvanu. Harumwa bangano pvanu. Ngamzambo ndro. Hadji Mbaye Swalihi uzidjuwe. Eka kutsuzidjuwa. Ba ngamuamini ka Hadji Mbaye Swalihi ngodjo one video inu hauka kutsi yapvo ngono. Nihambe ukana we mndru ulo Marseille. Randjilana pvanu ikiziba. Namrongoza yaziya hozifanya ze video yalo muhara. Rangu yapvo ya décourageha. Yatso urongowa. Hapvaha ngwandzo ike pvo nipusiwa pvanu tsi ndawe hawe she bo Hadji Mbaye. Ngapvo ma journaliste watuhumlwao hukana hari pvanu ndo wanipuseu. Yapvo Hamada Mbaye. Ho Itsandra mdjini, rantsi hopviro matwayini wepvuo wandru wembazo wandzao. Ba ika ngawe na ndrongo hudjo redjo utrengweni. Udje udo hamba utsikentsi udo amba ukana Hadji Mbaye Swalihi ngunu wa mana tsiparisa ze renseignements. Hauka pvanu ndizo rahamba pvanu pvo wandru walo Farantsa iho. Watunda o ndrongo wedjuwa urambiya rahundra kaze kweli. Yapvo leo inu Hamada Mbaye ho Itsandra mdjini. Pvo rahutoa terrain. Rantsi wana fikira wa kitoto, baba la hamba ukana ngodjo dahoni décembre wende wafanye mbaya daho iyo. Riwone izo pvahanu weli udjo ufanya. Sha utsikentsi hudo dhwaniya wandru, ba ngawe na ndrongo horo, pvidjipvenuwe. Pvala bo Hadji Mbaye Swalihi, pvo waremercier Twilaki, waremercier Idrisi Musa, Wa remercier négociateur. Bahi ngamhu confirmer pvanu katsiparisa ze renseignements na wandru walo Marseille. Weyi Hamada Mbaye, ho Itsandra mdjini, nde ulona ze ndrongo zinu mbuoni muoni. Hamada Mbaye kuna ushinda udéstabiliser wandru. Au contraire. Haini yadjo undjia pvanu rotso sankada. Eka ndeze hanyu wandru adjinga sinizo. Karipvatsi ulipvo la duwani, kapvatsi utrinwa shanu ihuo handru uze. Ze haini mndru kapvatsi. Ye udjo tsaha bangano ngudjo djibulwa, ye utsodjo tsaha bangano kana udjibulwa. Na mwangalie. Pvanu Nono, Nono nge pvanu, ngwambo izo andzao, na harumwa e dossier inu ya uzuri wa dini, haizingara he mihono mili, na eyapvo mimi ngamhadisi na Nono. Na apvo Nono nge harumwa ye affaire ya uzuri wa dini inu nguiwaniyo, pvangu mimi ngamuiwaniyo, yapvo ngamhadisi na Nono. Nono ngena zahahe, izo yafikiriu, pvangu ngamina zahangu izo nifikiriu. Pvanu Mrehema pvanu harongowa, yapvo tsi uka apvo mndru hapvulwa. Eka mndru hatsantsauwa hapara mndru, pvanu zaridjiri ho hindri, pvanu mandrongo djao elema. Mndru haono zikantsi hamba, pvala hata ola yambia mndru kadja puse, pvanu yo ukiri, tsihadisi ndami na mndru wa daula. Rihadisi mahadisi, hanika ze renseignements pia, ani, kadja kaunika renseignements kandrenge noti, ngunielezo situation iliyo, pvangu tsirenge noti pvo tsina humwambia. Hadja hadjirande konti, hahundru ka ze ndrongo nahamba, zila ide yanambia hata ika djateni ya kangu nambe onizambe. Iyo nde namna ze ndrongo heli ziko henda. Ngapvo wandru hata wazia honi para ka haini ndrongo, wotso nambia ze ndrongo tsizamba. Hai, sha hunambia, sha kudja namba ntsambe, au nambe. Sha tsi udju tsi hundru kana ze namba ze ndrongo zinu, ngazidjo uta balbala. Hau ze ndrongo zinu ngizo kwa djawabu wa Komori wazidjuwe. Apvo nge tsika handza niwonese mbapvi, Hadji Mbaye Swalihi uke makini roho yaho. Uke makini swafi. Hauka Hadji Mbaye Swalihi, ngamhustehi, na pvanu wandru waelewe tsena. Pvanu ye mastehi ni ya vumbwa pvanu, Hadji Mbaye Swalihi mi udjwa humlembeleya pvanu. Tsimlembeleya Hadji Mbaye Swalihi pvanu kado zindji. Tsena wakati windji, ndo hasibabu wa mfereza Mamadu. Juzi tsimdjia se fundi Said Abdillahi pvanu. Tsimkaza na fundi na Hadji Mbaye Swalihi. E haina hali ngampusewani Hadji Mbaye Swalihi ne mdjia. E haina hali ngampusewani Hadji Mbaye Swalihi ne ndjia wandru wa Mbeni. Tswamini kana Hadji Mbaye Swalihi ngena mndru ya maîtriser u harumwa ze video zinu, pvangu mimi ntsina mndru ya no maîtriser. Tsi mndru wa ezi, tsi mndru wa pouvoir, tsi mndru ulo manga, tsi mndru ulo Komori, aswilan abadan. Mimi ngamuamini, tsitoreya pvanu. Kana ye mbaezi ya Assoumani Azali. Tsitoreya hoshinda, ini déranger harumwa entsi inu. Belu hazambia mndru. Ye mndru hatsonipveshe message Belu yamwambia. Ehe. E yapvo, mpaka ike yapvo Belu waende yanambia. Nami ngamdjuo ka Belu katsina besoin nami. Yapvo mpaka ani. Yapvo ntsina wa ahakuwa udjuwa mba ndrongo. Bali pvanu mi ndjaka shoferi wa daula. Sha wandru wanu tsika hazini ndami, tsika ufanya hazi ndami nawo za contrat, waka unilipva, ha ndrongo zindji, ha hazi zindji. Apvo nge tsika handza niwonese mbapvi, hauka linu bangano naka ufanya leo, nu droit de réponse, e politiki, ne tsena ngizo zindji za hamba zahe politiki. Tsena ngizo zindji za hamba, situation ilo harumwa entsi, ne ze ndrongo pia heli zilio, ngaridjo uzandisa maudu. Hauka pvo hari pvanu kapvatsi pvo pvenya pvo latsa pvanu. Harumwa ye suala yahe politiki. Rangu mpartiri ya maudu, 11h30 midi, ngamdjo ndjia, nandise politiki. Sha ngamlindo, e video inu, iwaswili la kamlasi, ili yaelewe ukana, ili wandru waelewe ukana, pvanu, ngasina zo hamba. Ngamlindo kamlasi yadjibu. Ngamlindo kamlasi yarudi yandjibu. Wakati ila djeri wone. Tsamba ntsurongowa zindji. Pvanu inu mna anosi. Djeri ndo vumbwe madzina isa iyo. Yakati iyo pvanu izo rambao pvanu. Kamlasi ngena droit yambe kana tsimkaza ndrabo. Yahane. Yahane izo rambao pvanu. Kaye mwanamme wa kweli. Tsina uparo mkaza ndrabo. Izo nahamba pvanu pia. Natsodja pvanu yahane. Ehe. Wakati ila, ngudjo elewa usoni ho. Ngudjo elewa usoni ho. Apvo nge ngaridjo wonana tsena. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.